Na gauna oqo ka sa naba dua sara tu ga na iyaragi nei Setani, na vorolaka na matavuvale. Bera na AIDS. Sa naba dua sara tu ga oqo na kakavorovoro ni matavuvale. Sega ni baleta ni ra veiwatini ca. Sa ra yali ga mai na iserau ni Kalou. Vaculaka tiko na watina dua na italatala. Sa kaila o Radini. O talatala sa veivacu, tukuna o koya, sega ni veivacu tiko o talatala. O Sunia veivacu tiko, o Sunia. Ya gona ni da yali na presence ni Kalou. Yavavala na matavuvale. Baya nodra bula na gone. Sa cakava tiko na tevoro. Rau tiko na gauna ni pandemic ya. Loma ga ni rua na yabaki. Ko na matavuvale kavoro e qiritaki mai vei au meu masulaka, 40 vakacaca na udolu. Rua ga na yabaki. Veisiga ke lailai 10 na matavuvale. A lako tu ga na kavoro. Baleta na cava? A yali ga mai na tamata na presence ni Kalou. Ni a tiko na taudaku ni presence, na sa kure ga na matavuvale. Kena ivakatekivu ya, eda yali o talatala. Keda na kai Viti eda vutuniyau, eda maqosa, eda dina ena vosa oqo na pretending. Da lako yani vaqo e valenilotu. O, rairai totoka rau na veiwatini. Au dau kila vinaka me caka na lotu na stadium. Sa vakila tiko so na yavavala na mataka oqo. Sa na qai kaya, lulu mada vei koya tu e yasamu. E vuki vaqo qai raici watina, vuki tale sara qo. Kila o koya ni sa yavavala na matavuvale, baleta na matavuvale ga ko se tiko duadua kina na savasava ena vuravura oqo. Ka kece qai mai tauyavu, sa ra tauyavu tu ena dela ni valavala ca. Na vuvale duadua ga e tiko kina na savasava ni Kalou. Ya na ka e kuretaka tu kina. Ia e kuretaka rawa ga o Setani. Baleta ni a yali, ni yali mai na presence ni Kalou o Ivi, na vanua ya e tobuki rawa kina na tevoro. Qai ofataka vua na ka ni vuravura oqo, kania oqo. Qai lako mai o Atama me vaqarai Ivi mai, sa tu yani vua na kau. Ia ka dou vakadomobula kina na domomuni na marama. Baleta e rawarawa na tu cala mai na tu donu. Dau memela. Ka ga o koya vei Atama, kana. Mai. Ia dau vakadomobula. Ni sa ra rogo mai na domo memela ya. Ia e dau kaukauwa ga na domo memela ya ni eda yali mai na presence ni Kalou. Loma ni bai ni presence ni Kalou, ena tiko ga na order ni Kalou. God is a God of order. Tukuna tiko kemudou na tagane vakawati, dou lomani ira na dui watimudou. Kemudou na yalewa vakawati, submit to your husband. Submit. So na gauna qo ka sa kana kuvu vinaka sara tu ga na ose. Kareti sa gutuwa tiko e liu. E? Veimataqali tavoi na ose, vakacakava i matana, kubi vaqo na matana kuvu sa lako ga mai. Baleta drau sa tiko na taudaku ni presence. E cala ya. Na gauna e order-taki Eparama wavoki kina o Sera. Cakava qo, cakava qo ka. O Eka tu qori, drau moce vata. Cakava tu Eparama, baleta marama rairai totoka o Sera. E sogota tu na kato ni gone na Kalou. Yacova sara na gauna sa kaci kina o koya vei Eparama, i Ratu, my Lord. A qai dolava na kato ni gone na Kalou. Sa qai dabe tu na nona position, sa qai muri ga na kareti. Ena gauna qo sa lako mai na human rights. Loma ni bai qo. Ena liu tiko ga na tagane. That's biblical. Vinakata me bless-taki nomu matavuvale, drau lako ga i ke. Qo na nona presence na Kalou. Oi, sega. Na levu sara na dredre. A lako tiko mai na human rights. Mai Viti sa kaukauwa sara kena vakasagai. Me sa tautauvata na dodonu. Ia, na vuravura na democracy. Na democracy ya. E vakatura mai ya me tautauvata na noda dodonu.